YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. Гьанже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъикъаталдаги бищун тӀоцебесеб гӀадин бакӀалда букӀанила асхӀабзабазда, радияллагьу гӀангьум, тарбия кьеялъулъ, гьале гьаб дуниял, гьаб дуниял даимаб жо гурелъи, гьаб къокъаб заманалъул рукъ букӀин, гьеб бичӀчӀизаби букӀунаанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун тӀоцебе тарбия асхӀабзабазе. Гьел аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда цо дуниялалъул чӀухӀалаби цо рихьараб заманалъха, жакъа нилъееги кигӀанха рекӀее асар гьабулареб цо чӀухӀараб кутакаб машинаялъ, бищун цо хирияб телефоналъ, хасго гӀолохъабазда гьоркьоб гьеб цӀакъ асар гьабулеб жо буго гӀолохъабазе. Гъодинаб жо бихьараб мехалъ аварагас абулаанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Лаббайк, иннал гӀайша гӀайшул ахира». ХӀакъикъаталдаги унго-унгояб гӀумру ахираталъул гӀумру бугин абун. Гьелъинги дов насранияз аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сайгъат гьабун бачӀараб цо кутакалда чӀухӀараб дарайдул тӀаде ретӀунеб жо, меседе гӀарацалъ къачӀараб гьаб дарайдул тамахаб жо гъоб бихьараб мехалъ, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, босун бачӀараб заманалъ, гъозие гъолъ гьабураб асарги бихьараб заманалъ асхӀабзабазеха, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Нужеца гӀажаиблъи гьабулеб батилаха гьаб жуббаталда, гьаб гужгаталда. Аллагьас гӀаги, СагӀд ибну МугӀазил доба алжаналъуб букӀинеб гужгат гьалдасан гӀемер тамахаб бугилаха», – абун. Гьалда борцунарила доб. ГьедигӀан къиматаб жо бугила доба. Гьагъадин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, заман-заманаса кантӀизе гьарулаанила асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, хӀакъикъаталдаги абадияб, цинги даимаб рукъ доб ахират бугеблъи. Ва жинцаги аварагас абулаанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Щиб бугеб диеги дуниялалъеги? Дирги дуниялалъулги мисал бугин цо гъотӀо рагӀдукь гӀодов чӀарав, хӀухьвазе чӀарав сапаралда вугев чиясул мисал. Оба хӀухьги бан, жеги хадув цевехун унев». Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицунаанила: «Мун дуниялалъул рокъов вукӀайин гъариб, кӀолаха гъурбаталда ватӀан тун къватӀиве вугев чи. Досда кидаго ракӀалда букӀуна тӀадвуссизе ватӀаналде. Доба ватӀан тун къватӀиве вугегӀан заманалъ доба тӀубазе гӀураб жо добаги гьабула, хутӀараб гъосул мурад букӀуна магӀишат гьабизе тӀадвуссине ватӀаналде. Гьеб жо буго гьаб, диналъул вацал, гьаб дуниялги. Гьаниб гӀураб жо гьабуге нилъеда диналъ абулеб гьечӀо. Цинги къваригӀараб мехалъ хвезабизе гӀарац-боцӀиги букӀине ккола. Цинги гӀадамазе кколареб хӀалалъ, гӀадамазда цебе намус лъезе кколареб хӀалалъ хвезабизе магӀишатги букӀине ккола». Ва нахъеги абулеб буго, жакъасеб вагӀзаялъул хӀасил гьабун мурад дие абизе бокьараб, диналъул вацал. Диналъе зарал гьабун гьабуге дуниял. Гьеб буго абизе бокьараб жо. Жив-жив чияс ракӀалде ккела жинца гьабулеб батуларо диналъе зарал гьабун дуниялила абун. РачӀа цо кӀиго-лъабго мисалалъун пикру гьабизе, хӀисаб гьабизе гьабулеб бугищали дицаги дуцаги. Хириял диналъул вацал, лъида кӀолеб бугеб жакъад будунас какде вачӀа абун, «ХӀайя гӀала ссалагь», Аллагьас тӀамун будунас ахӀараб заманалъ, рукъалъул цо холеб жо абиларо, какде вачӀанани холеб жо теян шаригӀалъги абуларо. Гурого цо ахӀи бачӀана какде будунасул, бугелъул бугебги тун, вачӀине кӀолев чан чи вугев? АлхӀамдулиллагь, руго гьедин гӀолохъаби, руго гьел. Ну, рукӀине бокьарал рукӀунарелги ругоха. Гьеб цо жамагӀат какил мисал. КӀиабилеб, диналъул вацал, цӀакъ ракӀ унтулеб буго хӀакъикъаталдагиха доб Украиналда гьадаб рагъ байбихьун хадусла нилъеца байбихьана хатму гьабизе щинаб къоялъ. Щинаб къоялъ. Гьанже цо заманалъ, доба-доб цинги рагъги бугегӀан заманалъ, хадусинги доб щинаб къоялъ гьабулеб хатму тун хадусала, анкьи жани гьабулеб хатмуде рачӀин байбихьана гъо чагӀи. Дида ракӀалде ккун букӀана, алхӀамдулиллагь, гьанже гьанчагӀазда бичӀчӀун буго хатмуялъул хиралъи абун. Цо дагьаб макъа хьвадана, тӀагӀун ана. Гьезулни бицинароанха букӀараб. Диналъул вацал, киса-кибго имамзабазул собраниялдаги данделъабаздаги бицунеб жо буго, къойидаса къойиде муридзаби хатмаде дагьлъулел ругила. ГӀилла кисан балагьанани, цебехунги нилъеца бицана, гӀилла буго, нилъ гӀорцӀун руго. Кваназе буго, ретӀизе буго, бокьараб гьабизе нилъее рахӀаталда тун руго. РахӀаталда тун ругел заманалъ нилъеда дагь-дагьккун, дагь-дагьккун Аллагь кӀочонев вуго. Хадуб хал гьабе рузманалъул. Нилъеца цо нухалъищ бицараб? Чанго батӀи-батӀияб къагӀидаялъ, батӀи-батӀиял жалги хӀужабилъун рачун бицинчӀищ? Дов ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу халифалъун вугеб заманалъ, жив хутӀба гьабулаго тӀаде ваккун вачӀарав пуланав сахӀабияв, дов сахӀабиясда хутӀба гьабулаго, вагӀза гьабулаго абулего ГӀумарица радияллагьу гӀангьу: «أية ساعة هذه؟» Гьаб щибила мун вачӀунеб заман? ГӀажаиблъи гьабураб жо гъоб, лъида гъосул рагӀаби абурав, гъов вукӀана ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу, ГӀусман асхӀаб сахӀабияв, аварагасул кӀиго нухалъ дурц, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀусманица абулеб буго: «Я муъминзабазул амир, дун ахикьги вукӀун, рекӀеда ватичӀого жакъа рузман къо букӀин, цинги дун гъоб хӀалалъ как ахӀи рагӀарабго будунасул рокъовеги гӀедегӀана, цин какиги чурана, дун гьеб сагӀаталъ вачӀана рузманалдейила», – абун абураб мехалъги, ГӀумарица радияллагьу гӀангьу абулеб буго гъосда: «Каки чурананила, дуда лъаларищила рузман къоялъ аварагасул суннат букӀин черх чуризе?» – абун. Гьелъ, диналъул вацал, дида кӀолароха абизе, цо-цо дие гӀагарал, дида аскӀоги рукӀунел, цинги муридзабиги гьел, хутӀаралги гьел, досда ваккарав чияс дида кӀолароха абизе, гьаб щиб сагӀат рузманалде вачӀунила абун. Дуцаго абе, пикру гьабе, дуцаго лъикӀ хӀисаб гьабе, дуца щиб мисал толеб бугеб гьалаб гӀадатияб халкъалъе. Мун муридги вуго, мун дибирасда аскӀоги вуго, мун цинги гӀадамазе диналъул цевехъанги вуго. Киназасан кватӀун мун рузманалде вачӀараб мехалъ, дуца абе, дуца щиб мисал кьолеб бугеб халкъалъе диналъул рахъалъ. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.